Mana Pahlawan Kedaung ada? Pahlawan Kedaung? Oh, oh. Ada, mana dia? Coba tangannya ke atas. Oh my God. Nyarinya mau kemana-mana, ngapain di depan mana, gitu ya. Mantap nih, Mas. Nah, ini yang nomor 2 kurus bener sih. Hah? Kurus ya? Kacamata bukan. Wah, iya salah saya. Woi! Ah! Pelan-pelan tong, kantong bener. Udah ngelendong gua ya? Iya. Dan coba ya. Waalaikumsalam. Bang, masuk kok, Bang. Ini dari Kedaung, Bang. Kedaung nih. Hey! Yang mana? Ini ponakannya abang yang mana? Kedaung. Eh, kemana tuh? Rame-rame. Tong, tong. Neng. Neng. Apaan? Lah, cuma begini doang sih. Lah, orangnya mah duit mah buat ya. Eh, doa. Salam ya buat Nyai. Ya, yang mana? Bang, ngomong-ngomong kita mau kasih door prize dulu nih. Tapi